Namhlanje siphetha ngezithi iKaizer Chiefs ithathe olunye unyawo khathi iletha umdlalo webhola ezindaweni zasemakhaya eEastern Cape. Abaqeqeshi beChiefs babambe izifundo zokuthuthukisa abaqeqeshi abasafufusa nabadlali izinsuku ezine eAddo duze nase Bhayi. Keep it, next one, come. Bobabini ababaqeqeshi bathunyelwe ngamakhosi eAddo, uWalter Steenbok noAce Khuse zinxushe kwinkqubo yophuhliso. Eliphulo linamacala amabini. Elokuqala ukuxhobisa abaqeqeshi nabadlali ngobuchule. Okwesibini kuza kujonga abantwana abenezakhono babase kwiacademy yabo. Iqela laseAddo elidlala kwiABC Mutsipe League, iBush Pirates, nalo lizuze lukhulu kutyelelo lwaba baqeqeshi eSundays River. Namhlanje in the afternoon sizawuba ne-trials for under 15s. Mhlawumbi kunomntana osingambona or one or two boys sizawuba invite eJoburg iKaizer Chiefs ukuba nabo bazo imphatha ngetalent yabo. Nangona into ephambili ikukuphuhlisa italente yabaselula, ukhuse uthi amasango avulekile nakwabo bangasahambi isikolo. Abo abasebekhulile bena 2021 siyabafunela iteams from kwi-NFD ukuba bayozama khona to improve their standard, and mhlawumbe from there bangakhona nokuthi bayodlala kwi-professional teams. Ngeholide zikaJune abafundi abathathu balapha eAddo baza kufumana uqeqesho kwiacademy yamakhosi. Ukuba baqhubeka kakuhle, eliqela liza kubathatha. Thabo Daniels, weindaba zeSABC eAddo eMpuma Koloni.